Bana ba Nzambi, ndi disanka bua kupetana kabidi lelu wa matuku 11 ngondo wa 12 bua tuetu kutumbisha Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba. Tudifilayi ne misuka ne mioyo yetu mijima kudi Nzambi mu miaba yetu yonso itu tuikalangana. Bualu bua nyuma udi umue udi utulombola. Eyo bana ba Nzambi, ne disanka kabidi bua kupetana lelu wa dia lumingu wa matuku 11 a ngondo wa 12 anyi mu tshiluba tshimpe menemene tuakula ne ngondu wa tshiso munene. Miaba yonso nuikalangana, tudifile bonso mu nyuma umue wa Nzambi udi utulombola, bualu tuakamana kupunga bua kutendelela Nzambi mu muakulu wetu wa tshiluba. Ndianyi ndi muambi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi yakadi babikila kuetu APSM kale Presbyterian ne kunu kabidi ku Canada anu yeye ekelezia mwa mishoni mundi ngikalangana ekelezia kuntuma mu mbulamatadi bua kuenza kukuatshisha bena buloko bu muambi wa bena buloko udi babikila aumônier du penitencier. Bamana kuamba nunku netutamba kushiya ditunga dietu mu bianza bia Nzambi. Netulombela aba bonso badi mu binyongopelu badi bafuishishe. Tulombele bana ba nshi ne bantu banunu bakaji ba mu lufuila. Tulombela bambi ne masalayi etu mene bantu bonso bena Kongo miaba yonso idi batangalaka ne bantu ba Nzambi bonso buloba bujima bua ditalala dikalaku pikala tshikondo tshiakakumbana. Disengelela dietu kunudi mbua nutambe kutangalaja diyi dia Nzambi edi kukuabo badi kabayi bamanye bua ne kudi diyi dia Nzambi diyishibua mu muakulu wetu wa Tshiluba bua misangu yonso bantu badi mua kuya nansha ku biamua bitu tubikila ne television anyi badi ne tuamu tua ku bianza ni mua kuya mu YouTube bafunda ne Tshiluba Gospel bafunda ne Reverend Kapumbu badi mua kumona nunku badi mua kulonda mayisha ku bikondo bionso. Eu udi mushindu unudi mua kutangalaja lumu luimpe kudi Mukalenge. Kabiena mua kunukolela bualu dibenesha ndikale kunudi binuatamba kuenza nunku. Bamana kuamba nunku, bualu bukuabu mbua nutamba kutubuikidila misangu ya bungi bualu bua matuku atu tuenza di dia Nzambi pashishe nantuakala nudipeta kumpala kua diba mu mu munya miaba mikuabo bakadi balala kadi mbualu bua tudi tuanji kuya kudi bena buloko bantu badi bapua muoyo kadi mukanda wa Nzambi wamba nutambe kuvuluka badi mu maloko eh, meyi atuakadi nawu nakusukuamba nunku bualu bua kudi muntu mukuabu wakangela dikonka wakusukumvua bimpe bua kumanya bua mudimu kayi wakungela dikonka ne udi ne tshitanda pambelu anyi tshiena ne tshitanda pambelu mu site nansha anyi mu ville tshia tshitanda tshidi tshikala munda mua buloko bunene tudi tudi baumonye ba katolike ne ba mishonyi mishonyi ayi nkuamba bua ne kudi mishonyi tutusangishi yonso bu mudi baptiste presbyterien anglicane. Lutherien, bonso abu tutubikila ne mishonyi. Nansha mutudi kabidi katolike, tudi tuamba bua se katolike romaine, katolike orthodoxe, bikuabu bionso. Kadi bambi badimu, bitanda bidi muomu amu, bambi ba mbulamatadi batumibue kudi ba ekeleziya. Nakuandamuna kudi muanetu wakangela dikonka adi bua kumanya nanku. Yehowa anubeneshe. Nunku bamana kuamba nunku netu netulombe Nzambi bua nyuma atulombole mu kubala kua Diyi dia Nzambi. Tulombayi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu ne Nzambi wetu mene, tudi kumpala kuebe diba edi tukutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba. Bulelela, miakulu idiku ya bungi. Wewe wakavuija bualu ebu dituku diakapueka Nyuma Muimpe bua bantu bumvue meyi anyi diyi diebe dia lupandu mu miakulu yabu. Diyi didi ditujadikila bua se, bantu ne bantu bakadi bumvue mianda mimpe ya Nzambi mu miakulu yabu. Nunku ke kayi tuakuitabuja bua tuetu kuatshishangana mu miakulu eyi anyi mu muakulu wetu udi utusanga bonso mu Congo badi muakale bumvue muakulu eu anyi kukuabu konso. Nyuma webe atulombole patuabala Diyi dia Nzambi. Misangu mikuabu tudi mua kubala ne lutatu bualu bua mesu etu adi bitayitayi misangu mikuabu, kadi wewe ukuatshishe bakuabu bonso badi mua kale mikanda nansha mu miakulu kayi bua ne babale bimpe bumvue tshiudi musue kutuyisha dituku dia lelu. Nyuma webe atulombole mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Bana ba Nzambi bamane kuamba nunku, netubale mu mukanda wa Samuele ne mukanda wa Dipungila Dipiadipia mu mukanda wa Luka. Diyi dia Nzambi edi ndiangata mu bulongolodi bua Ekeleziya, bualu bua tudi tshikondo tshia kuledibua tshitu tubikila bua ne, ngondo wa kuledibua kua Mukalenge wetu Yesu Kristo. Nansha bikala bakuabu bualu bua ngondo budi bubatatshisha mu ditabuja diabo, kadi butudi bamanye bua ne, Yesu Kristo wakaledibua bu bana bonso. Wakalua mu mubidi bualu wakaledibua, ke bualu kayi tudi tuamba bualu ebu ku bikondo bionso. Ngondo wa kuledibua kua Yesu kena utupesha lupandu bua bu butudi tuakuamba bulelela. Kadi tshidi tshitupa lupandu mbua kuitabuja bua ne, Yesu Kristo wakaledibua bu Musungidi wetu. Nunku tudi tuvuluija bantu meyi aa. Netubale mu mukanda wa Samuele, Samuele wa kumudilu shapita ibidi mvese umue too ne kudi dikumi. Kadi tudi tulomba bana betu bobu ne babale anyi miaba inudi nuikalangana, nudi mua kubala ku mvese wa kumudilu too ne ku mvese wa dikumi bua kulama kua diba bua tususa mu biamu bitudi tuikalangana tuetu mutantshi mule ne tubale anu mu mvese umue wa kumudilu anyi mvese muibidi. Samuele wa kumudilu, 1 Samuel chapitre ibidi, chapitre 2 verset 1 ou bien 2 aussi, mais les gens peuvent lire à partir du verset 1 jusqu'au verset 10. Netubale mu dina dia Kristo. Ana wakatendelela wakamba ne, mutshima wanyi udi utumbisha udi utumbishibua mu Yehowa. Lusengu luanyi ludi lubandishibua mu Yehowa. Mukana muanyi mudi mudiundishibua kudi bakadi nanyi lukuna, bualu bua meme ndi nsanka mu lupandu luebe. Kakuena muntu udi muakane bu Yehowa, bualu bua kakuena mukuabo udi kumpala kuebe, kakuena dibue dikuabo didi bu Nzambi wetu. Mutshima wanyi udi utumbishibua mu Yehowa. Mutshima wanyi udi utumbishibua mu Yehowa. Netuye mu mukanda wa Luka chapitre wa kumudilu mvese 46 too ne kudi 57 kadi netubala anu mvese misangu mikuabu wa 47 muine nansha ne 45. Luc chapitre, chapitre 1, verset 46 à 56. Nous allons lire seulement versets 46 et 47. Maria wakamba ne, Muoyo wanyi udi utumbisha Mukelenge, mutshima wanyi wakutamba kusanka mu Nzambi Musungidi wanyi. Muoyo wanyi udi utumbisha Mukelenge, mutshima wanyi wakutamba kusanka mu Nzambi Musungidi wanyi. Ndi dia Yehowa. Amen. On va lire dans Samuel, chapitre 2, verset 1 et 2. Mon cœur se réjouit en l'Éternel. Ma force a été relevée par l'Éternel. Ma bouche s'est ouverte contre mes ennemis, car je me réjouis de ton secours. Nul n'est saint comme l'Éternel. Il n'y a point d'autre Dieu que toi. Il n'y a point de rocher comme notre Dieu. Mon cœur se réjouit en l'Éternel. Nous allons dans l'Évangile selon Luc, chapitre 1, verset 46 à 56. Nous allons lire versets 46 et 47. Et Marie dit, Mon âme exalte le Seigneur, et mon esprit se réjouit en Dieu, mon Sauveur. Mon âme exalte le Seigneur. C'est la parole du Seigneur. Bana ba Nzambi, tuetu bamana kumvua kubala kua mukanda wa Nzambi kumpala kua katuyi banji kumvua diyi dia Nzambi, netuimbe musambu wa bantu bonso, musambu wa bantu bonso udi utumbisha Nzambi udi wamba bua 257 257 Nzambi wanyi bintu biwakafuka bidi bitumbisha muana webe. Fuka bidi bikemesha muana webe mikununu ne mitoto mivule bidi bileja bukole buebe nenguimbile musungidi wanyi wa butumbi ne buneme wa butumbi ne buneme buebe nenguimbile musungidi Namona miji mile mipite ne bangumva misambo ya nyunyu pepelene mpokolo ya mai mimpe ndi musue kuimba bua Nzambi wanyi nenguimbile musungidi wanyi wa butumbi ne buneme wa butumbi ne buneme buebe nenguimbile Musungidi. Wapingana kabidi bua kungangata disanka dianyi. Nentue binu bianyi panshi kumpala kuebe, nenjikule butumbi butambe. Nenkuimbile Musungidi wanyi bua butumbi ne buneme, bua butumbi ne buneme buebe. Nenkuimbile Musungidi. Eyo bana ba Nzambi, twakumvua kuimba kwa musambu wa bantu bonso, misambu ya kale bu mudi diba kadiyi dikumbane menemene. Netuye mu tshikoso mudi babikila nansha ne resume. Tuakubala mu mukanda wa Samuele wa kumudilu, mvese wa kumudilu to ne kudi dikumi, shapita wende muibidi, kadi tuakumanya mu mvese wa kumudilu mu katupa kende kanungu kadi kibidi kadi kamba ne, mutshima wanyi udi utumbishibua mu Yehowa. Mutshima wanyi udi utumbishibua mu Yehowa. Patuaya mu mukanda wa Luka, tudi tuimana mu mvese mu mvese Muluku wa kumudilu mu mvese udi wamba ne wa 48, mutshima wanyi wakutamba kusanka mu Yehowa, muoyo wanyi udi utumbisha Mukelenge, mutshima wanyi wakutamba kusanka mu Yehowa. Mutshima wanyi, muoyo wanyi udi utumbisha Mukelenge. Muoyo wanyi udi utumbisha Mukelenge. Bana ba Nzambi, diyi dietu dia lelu didi pa bualu bua kutumbisha muoyo utumbisha Mukelenge. Mon âme exalte le Seigneur. Mon âme exalte le Seigneur. Moyo wanyi anyi mutshima wanyi udi utumbisha Yehowa. Aa meyi a bamamu aba babidi Ana ne Mariya. Anne udi utumbisha Nzambi bualu bua yeye wakashala ne ditekemena bualu wakadi dijinga ne muana. Nansha bungi bua bidimu biakapita, kadi Nzambi yeye wakamusamba. Nunku diyi dietu muntu tuambe lelu tudi bimane pa diyi dia ne mon âme exalte le Seigneur, mutshima wanyi, moyo wanyi udi utumbisha Yehowa. Dituku adi badi batuambila kudi Luka ne Mariya wakajuka biandi wakakuata njila wakaya kudi muanabu Elizabeta mu nzubu mua Zakaya mene. Yeye udi ubuela mu nzubu mua Sakaya mua Elizabete, udi umuambila ne, wewe udi mutumbishibue munkatshi mua bakaji bonso. Kadi mu malu onso katuena tuya mudi mu kuakula kuabu kuonso, kadi tudi tuimana pa diyi dia Mariya, bualu bua Nzambi wakadibulula kudiyi. Yeye udi wamba bua ne, mutshima wanyi udi utumbisha Yehowa, mutshima wanyi udi utumbisha Mukelenge. Tudi basue kumanya bua ne, mushindu kayi tshidi tshituma bantu bua kutumbisha Nzambi ntshinganyi? Maria udi utumbisha Nzambi bua bunene bua Nzambi budi budileja kudiyi. Maria yeye wakadi muntu mupuekele, kadi Nzambi udi udibulula kudiyi mu diyi adi. Nzambi udi udibulula bualu bua Nzambi udi umumanyisha bua ne wewe newikala mamu wa Mukelenge. Maria udi wamba diyi edi. Maria udi wamba ne, mutshima wanyi, muoyo wanyi udi utumbisha Mukelenge, mutshima wanyi wakutamba kusanka mu Nzambi Musungidi wanyi. Lelu bana ba Nzambi tudi basue kuyisha bualu bua kutumbisha kua Mukelenge. Kutumbisha kua Nzambi kudi diyisha dinene dia bualu bua dibikidibua dia bena Nkristo. Mubikidibue yonso kudi Nzambi budi nabu mbua kutumbisha Nzambi, udi wa kusanka mu mutshima wandi bualu bua Nzambi. Yeye udi umubikila. Exalter le Seigneur est un bon résumé de la vocation chrétienne. Je précise dès le départ, exercer le Seigneur, exalter le Seigneur signifie dire sa grandeur. Kutumbisha Nzambi kudi kuleja mushindu udi mua kumanyisha bantu bua bunene buandi, bua butumbi buandi, bua malu mimpe adi wenza munkatshi mua bantu. Mukanda wa Misambu shapita 34 udi wamba mu mvese muinayi udi wamba ne, tumbishayi Nzambi, tumbishayi dina diandi, ni ngamba kabidi mutumbisha. Magnifiez avec moi l'Éternel, exaltons ensemble son nom. Magnifiez, exaltons, tumbishayi Nzambi. Mon âme bénit, mon âme exalte le Seigneur. Maria udi wamba bua ne mutshima wanyi udi utumbisha Nzambi, bualu bua Nzambi wakumubenesha. Nzambi udi ubandisha dina diandi munkatshi mua ba pa buloba. Yeye udi umutumbisha, utumbisha Nzambi. Bualu bua Marie wakadi mumanye bua tshinyi ndi musue kutumbisha Nzambi, bualu bua yeye wakasungudibua munkatshi mua bantu bapuekele ba tshikondo atshi, bua yeye kuikala mamu wa Musungidi. Ba bungi bakadi batekemena bua ne Kilisto naledibue mu nzubu ya bantu banene. Ba bungi bakadi batekemena Kilisto nalue mu nzubu ya bakuidi banene. Kadi wakatangila muntu wakadi ne mutshima wa kudipuekesha. Mukaji eu dina diandi Mariya Menese. Bualu budi Nzambi utubuluila muaba bilondeshile diyisha dia tshikondo tshishale, patudi tuamba ne bakaya kufundisha mena mu musoko wabo. Bualu bumue butuvua basue bua kubulula mbua ne, misangu mikuabo bantu kabena bumvua anyi kabena bamanya mushindu udi Nzambi udibulula kudi bantu. Dikonka diakadi dia ne, bua tshinyi mene Mariya kakadi mua kulelela mu musoko wa Yuda muakadibu amu anu bikengela bua aye ku Beteleheme? Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, Beteleheme musoko wa mukelenge Davidi. Biakadi bikengela bua ne mukelenge prince anyi mukelenge udi ne tshia kuledibua aledibue mu musoko wabo mene mene mene. Wakadi mumanye bualu kayi udi utumbisha Nzambi mu malu onso a muoyo wandi. Bualu butudi nabu budi anu bua kutumbisha. Exalter le Seigneur est un bon remède contre l'orgueil. Kutumbisha Nzambi kudi buanga bua bunene bua bantu badi bikala badisua. Tangilayi, badi batuambila bualu bua mukaji eu ne kudipuekesha buandi. Badi bamusungula bua yeye kuikala mamu wa musungidi, bualu bua Nzambi wakatangila kudipuekesha kua mutshima wandi. Kutumbisha Nzambi kabidi kudi kuikala buanganyi dimuma dimpe dia kudi kua bantu badi kabayi ne kudisua, kadi bantu badi ne kudipuekesha. Kutumbisha Nzambi, exalter le Seigneur est une bonne raison d'espérer. Kutumbisha Nzambi kudi kuikala bualu bua kutekemena. Ditekemena ba bungi badi batekemena kabayi banji kumona. Kadi anu bualu bua Nzambi wa kuamba bantu badi ne ditekemena badi ne ditabuja. Bankambua betu bakadi ne ditabuja bualu bakatekemena bintu bivuabu kabayi banji kumona. Mariya udi utekemena bualu bua Nzambi wa kumubuluila malu mimpe bua ne yeye neikala mamu wa musungidi. Bua kuamba bunene bua Nzambi mbimpe kuanji kubuamba munda mua mitshima yetu, pashishe kuyi kubambila bualu bantu bakuabo, bantu badi batunyunguluke, bantu badi bikale ne ditekemena. Mbimpe tukanga mitshima yetu ne diyi dia ditekemena, bualu bua Nzambi udi Nzambi udi kayi ukudimuka. Muoyo wanyi udi utumbisha Nzambi bualu bua malu mimpe adi utuenzela. Kutumbisha Nzambi mbua diyi dia muoyo didi udibuluila nadi kutudi, anyi mu Mfulansa badi bamba ne exalter le Seigneur est un bon guide pour notre théologie. Théologie kuamba ne diyi mene dia Nzambi. Diyi dia Nzambi didi dikala dibulula. Diyi dia Nzambi dilelela njo didi dikala Nzambi udibulula kudi bantu. La bonne théologie, c'est la parole révélée. La parole est révélée à ceux qui l'aiment, à ceux qu'il a choisi. Kudi aba badi musungule. Nunku bantu badi ne diyi dia muoyo. Tangila Nzambi udi uya udibulula kudi Marie. Udi umuambila bua ne wewe ne muikale mamu wa musungidi. Ye udi uditumbisha wamba ne, Ndi ntumbisha Nzambi Musungidi wanyi, bualu wakumona bupuekele bua mupika mukaji wende. Tudi tutumbisha Nzambi bua padi udibulula kutudi mu Diyi diende. Bantu bonso badi bumvua diyi dibulula dia Nzambi budibu nabu mbua kutumbisha Nzambi mu matuku onso a muoyo wabu. Bana ba Nzambi, katuena tushala mutantshi mule, bualu bua diyi ditudi nadi ndia ne, mutshima wanyi udi utumbisha Nzambi, muoyo wanyi udi utumbisha Nzambi. Nunku diyi edi lualu kutudi tuetu bana ba Nzambi mu tshikondo etshi bua tshinyi? Bua diyi edi kutudi didi ndikuatshisha kayi? Bana ba muena Kongo, bena Nkristo bonso, Diyi dilualu kutudi bua kutusonsola buana butudi nabu mbua kutumbisha Nzambi matuku onso a muoyo wetu. Tuambe malu mimpe adi Nzambi muikale utuenzela butudi nabu mbua kumutumbisha. Nansha patudi tudia tuya tuendakana miaba yonso butudi nabu mbua kutumbisha Nzambi. Tutumbishe Nzambi mu matuku onso a muoyo wetu patuabika, patuenda, patualala butudi nabu mbua kutumbisha Nzambi. Bualu bua udi Nzambi udi udibulula kutudi, Nzambi udi utuleja malu a kukema. Ba bungi lelu bikale bapuekesha binsonji, kadi nansha patuamba nanku katuena mua kutshina lufu. Tudi tubela aba bonso anyi tusonsola tusamba bonso badi bafuishe bua ne bituikale tuakitabuja bua ne Yesu Kilisto wakafua ne wakabika udi ne muoyo, ne aba bonso badi bafua mu Kilisto anyi bakafua, butudi nabu bua kutumbisha Nzambi mbua ne bobo nebapete muoyo mupiamupia kabidi. Aujourd'hui, exaltons le Seigneur. Exaltons le Seigneur, parlons bien de lui en mangeant. Exaltons le Seigneur. Exaltons tout le reste de cette vie sur terre. Exaltons notre Seigneur pour le bienfait. En allant même au travail, même quand nous allons dormir, nous devons exalter le Seigneur. En se réveillant le matin, nous, nous exaltons toujours le Seigneur. Butudi nabu mbua kutumbisha Nzambi. Kadi nuenu bana ba muena Kongo, tumbishayi Nzambi bua buimpe buandi, bualu bua yeye wakutupa mukalenga utudi tuke, utuvua tukeba. Mukalenga udi muikala bu mutshima wa Nzambi. Mukelenge udi umvua kulomba kua bantu bandi. Mukelenge udi muikale wakula ne bantu badi Nzambi mumupeshe. Tumbishayi Nzambi bua bualu ebu. Tumbishayi Nzambi bualu bua Nzambi wakumbusha bana ba muena Kongo mu dishimba dia lufu. Munkatshi mua bidimu kabukabu, bena Kongo bikala benda mu buloba buabu bu bapika. Tumbishayi Nzambi misangu yonso bua malu onso mimpe adi Nzambi muikala utuenzela. Exaltons le Seigneur, les Congolais, exaltons le Seigneur de nous avoir donné un président selon nos cœurs. Exaltons toujours le Seigneur. Exaltons le Seigneur de nous avoir béni, béni notre terre. Tutumbishayi Nzambi bua kutupa buloba buimpe budi buikale ne bubanji. Tutumbishayi Nzambi bua ne wakutumbusha mu dijimba dia bena lukuna. Tumbishayi Nzambi nuenu bena Kongo panualala panuajuka mu njila yonso inudi nuenda, tumbishayi dina dia Nzambi. Tumbishayi Nzambi. Maria wakutumbisha Nzambi bualu bua diyi diakadi disokoka dia kubuluibua kudiyi, bua ne yeye neikala mamu wa Musungidi. Musungidi wakadi bantu batekemene bua naledibu mu nzubu mua babanji, mu nzubu mua bangovena, kadi wakaledibua mama eu Musungidi wa kuledibua anyi wakalua kudi mama mupuekele munkatshi mua bakaji bapuekele ba muinshi mua diulu ne diba. Mon ame exalte le Seigneur. Tumbishayi Nzambi mu bikondo bionso. Maria wakatumbisha Nzambi bua bunene bua Nzambi, bualu bua Nzambi wakadibulula kudiye. Nunku wewe utangile mu malu a muoyo webe, tumbisha Nzambi padiye ukubisha butuku, padiye ukubisha mu dinda, mu mudimu muudi uya, mu tulasa muudi uya, mu malu onso adi wenza, budi nabu mbua kutumbisha Nzambi, bualu bua Nzambi udi muimpe. Tuetu bena Kongo tutu tutumbisha Nzambi mu tshikondo etshi, bualu bua bena lukuna betu badi batunyunguluke, bakuabu basue kuenzela mukalenge wetu bibi, kadi Nzambi udi utuluila mvita ya mu midima, udi mutulame, mulame bana ba muena Kongo, mulame ne mukalenge wetu, mulame ne masalayi etu kudi baluangana mvita bualu bua badi basue kuangata tshitupa tshia buloba. Nunku Nzambi kena utulekela. Ne disanka dietu mbua ne, Nzambi wakadibulula kudi mukaji mupika wende bua ne Musungidi wakalua, Yesu Kilisto Mukelenge wetu wakaledibua mu mubidi wa buntu, bua bonso badi bamuitabuja kabafu kadi bikale ne muoyo wa tshiendelele. Diyi edi ditukuatshishe lelu too ne tshiendelele mu dina dia Kilisto Mukelenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tuasakidile Tatu bualu bua wewe kutuyisha. Diyisha diebe didi ditukuatshisha. Bua ne wewe udi Nzambi udi kayi ukudimuka. Wakutuyisha mushindu udi Malia anyi Ana batumbishe dina diebe. Mitshima yabo yakadi ne disanka bualu bua wewe wakadibulula kudibu bua kuleja Mariya ne yeye udi muikala mamu wa Musungidi. Nunku diyi dinene kutudi ndia kutumbisha kua dina dia wewe Nzambi padi utuenzela malu mimpe. Tuasakidila bualu bua udi mulame bana ba Kongo, mulame mukalenge wetu, mulame masalayi etu, mulame bantu bonso. Tutu balombela Nzambi basungidibue ba depute mene ne ba senateur, tulombele bambi ba Nzambi ne masalayi etu adi mikale ku est, tubashe munda mua tshianza tshiebe. Tulombele bena Kongo bonso, mukalenge wetu, bakaji ba mu lufuila ne bana ba nshini, bantu banunu na aba badi bikala batumike mu badila mu tshikondo etshi, tushiya bena mu nzubu mua mamu Isabelle Mbaotu wa kushiyangana wa kupingana kua Maweja, Nzambi wetu usambe mitshima yabu. Tutulombela bena diku dia muanetu anyi mamu Elizabeth Tshiala Muana, tubashiye munda mua tshianza tshiebe Mukalenge wetu, bamanye bua ne ekudibu baye njila udi ba pa buloba bonso baya. Pelabo mpungi wa Nzambi muntu yonso udi ne bua kuya kudi Mukalenge, ubasambe mu bulelela. Nzambi wetu tusha Mukalenge wetu wa ditunga, umukoleshe, umupe bukole nansha mu ngendu idi uya, wewe ikala munda mua ikala munda mua tshianza tshiebe. Tuasakidile Tatu, itabuja dibenesha dietu. Katata kudiye udi mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena panakupidia wewe, Yehowa dibue dianyi, Yehowa ngabu wanyi, Nzambi kuikule to, o Nzambi kundekedi to, dibue dianyi.